Il y a très longtemps, dans une belle région d'Afrique australe, vivait un homme nommé Mbala. C'était un homme bon, respecté de tous, et surtout un père comblé. Il avait 2 filles, Kalissa, l'aînée, et Amara, la cadette. Et tous s'accordaient à dire que ces 2-là étaient d'une beauté rare. Mais si Kalissa était belle à voir, Amara, elle, était belle à vivre, car son cœur débordait de bonté. Quand leur père tournait le dos, Kalissa trouvait toujours un moyen de se moquer de sa sœur. Un jour, Amara, je serai reine, et toi, tu seras ma servante. Amara répondait toujours calmement. Si c'est ce que le destin veut, je serai heureuse de te servir, grande sœur. Et pourquoi tant de colère dans ton cœur? Parce que tout le monde ne parle que de toi. Toi et ta soi-disant gentillesse. Quand je serai reine, on verra bien qui rira le dernier. Amara, peinée, préférait se taire. Elle se concentrait sur son petit jardin, derrière la case. Elle y cultivait du mil, des ignames et des tournesols. Et pendant qu'elle travaillait, elle chantait. Un chant doux, apaisant, presque magique. Certains disaient que c'était sa voix qui faisait pousser les plantes plus vite. Un matin, elle remarqua un petit serpent vert enroulé sous une tige d'igname. Bonjour, petit Noka. Tu es le bienvenu ici. Tu éloigneras les rats et les esprits gourmands. Elle lui caressa doucement la tête et reprit son chant. Depuis ce jour, Noka ne la quitta plus. Chaque fois qu'Amara travaillait, le petit serpent glissait à ses côtés. Et son chant, disait-on, devenait encore plus beau. Un jour, un messager du roi arriva au village. Il frappa sur son tambour et proclama d'une voix forte. Le grand roi cherche une épouse. Les plus belles et les plus dignes filles du pays sont invitées à se présenter devant lui. Mbala appela ses 2 filles. Mes enfants, préparez-vous. Nous partirons demain à l'aube. Quelle fierté si l'une de vous devenait reine. Kalissa prit un air doux, presque trop doux. Père, laisse-moi y aller seule. Amara ne supporterait pas de te quitter. Elle en mourrait de chagrin. Moi, je suis forte. Envoie-moi, je représenterai notre famille. Mais Mbala secoua la tête. Le roi choisira lui-même. Vous partirez tous les 2. Cette nuit-là, pendant que tout le monde dormait, Kalissa se glissa hors de la case. Elle voulait arriver avant tout le monde, avant Amara, avant même le lever du soleil. Mais la forêt, la nuit, c'était un autre monde.
Les bruits bizarres, les ombres mouvantes, tout faisait peur. Soudain, un petit garçon apparut sur le chemin. Grande sœur, j'ai faim. As-tu un peu de nourriture? J'ai faim. As-tu un peu de nourriture? J'ai juste assez pour moi. Et garde-toi, petit. Demain, je serai reine et tu me devras le respect. Kalissa le repoussa. Elle continua sans se retourner. Un peu plus loin, elle rencontra une vieille femme assise sur une pierre. Kalissa, écoute mes conseils. Tu verras bientôt une clairière où les arbres riront. Ne ris pas avec eux. Puis tu rencontreras un vieil homme portant une jarre brisée. Si tu veux la bénédiction du destin, aide-le. Kalissa s'arrêta les yeux écarquillés. Comment connais-tu mon nom? Vieille folle. Garde tes histoires pour les enfants. Et elle repartit en courant. Peu après, les arbres se mirent à rire. Des rires légers, moqueurs, qui semblaient venir de partout. Kalissa rit à son tour pour se donner du courage. Puis, plus loin, elle vit le vieil homme avec sa jarre fendue. Il peinait à marcher, l'eau s'échappait goutte à goutte, mais elle détourna la tête. Une future reine ne porte pas de jarre. Et elle continua son chemin. Au matin, Amara se leva, enfila sa plus belle robe et rejoignit son père. Mais tout le village était en émoi. Kalissa avait disparu. Elle n'était plus là quand je me suis réveillée. Elle est partie avant l'aube. Je crois qu'elle est allée seule au palais du roi. Tu crois qu'elle va bien? Kalissa est rusée. Je ne m'inquiète pas. Pas encore. Prépare-toi, Amara. On part tout de suite. Si elle est en route, on la retrouvera. Bala décida quand même de partir avec la plus jeune. Dans la forêt, Amara aperçut le petit garçon affamé. Tiens, petit frère, prends cet igname. Que Dieu te garde sur ta route. Le garçon sourit et disparut comme un souffle de vent. Plus loin, il rencontra la vieille femme. Merci, grand-mère. Voici quelques graines de tournesol pour ton chemin. Et elle poursuivit sa route. Un peu plus tard, elle vit le vieil homme et sa jarre brisée. Laisse-moi t'aider, grand-père. Elle ramassa des feuilles larges et mouillées pour boucher les fissures. Le vieil homme leva les yeux au ciel et murmura. Que ta bonté t'ouvre les portes de la lumière. Quand Amara et son père arrivaient près de la cité, les arbres s'inclinèrent doucement à leur passage. Mais à peine eut-il franchi les grandes portes que Kalissa surgit, affolée, les yeux rouges de peur. Ne va pas là-bas, ma sœur. Il y a un monstre, un serpent à 5 têtes. Il connaît mes fautes. Il voulait me dévorer. Bala tenta de la calmer, mais Amara, courageuse, entra seule dans la salle du trône. Et là, sur le siège royal, reposait le petit serpent Noka. Mon ami, que fais-tu ici?
Je suis le roi. J'étais aussi le petit garçon affamé, la vieille femme et le vieil homme à la jarre. À travers ces épreuves, j'ai vu ton cœur. Tu es la plus digne, la plus belle, la plus juste. Veux-tu devenir ma femme? Amara baissa les yeux, émue. Puis elle répondit. Si tel est ton vœu, Majesté, j'accepte. Et ce jour-là, le royaume entier chanta la bonté d'Amara. Les tambours résonnaient jusque tard dans la nuit. Et Mbala, le cœur rempli de joie, déclara. Je suis le père le plus heureux du monde. J'ai 2 filles, belles et dignes, Amara la reine et Kalissa, servante dans le palais de sa sœur. Merci d'avoir partagé ce moment avec nous. Si l'histoire t'a fait sourire ou réfléchir, mets un j'aime et abonne-toi pour la suite. À très vite sur Raconte Afrique.